da ako Kino bude režiser, da će Miki tu... Sad, kad je već izabran, ajde da ispoštujemo to. Da, izabrana, to sam htjela da kažem. Kad su već, kad su već i Maca i Nena, svi su, naravno, znači, ispoštovali... Čaj, budemo uvek, brate, gol, aj, budemo ispoštovali. Svaka vam čast i tebi, Njoša, što ste prešli preko vaših problema. E, i Jelena... Je tako kako je bilo, s tim što sam ja još upućena bila, ja sam se toliko iznervirala da sam otišla tog trenutka u Rajski vrt. Mene je užasno to i tek sada dolaze to upravo što je u pismu Mića navedeno, frustracije, i to sad ću ti kažem iz kog razloga. Ja sam ušla u vrt i rekla sam, Kiju, u čemu je tvoj problem? Da ti napadaš Slobu koji je scenarist i sve sabotiraš da bi mi... A onda je ona ovako meni rekla, vidiš ove papire, a pritom priča sa drvetu, kao da ispada, vidiš ove papire, to je Slobodan pobacao. E, na to se ja još više... To Sloboda je napisao. Da, na to sam se ja još više iznervirala, rekla sam, boli me uvo za tebi, za Slobu i za te stvari, šta se hvataš toga ako znaš da je Slobodan tu i da može da bude frka. Znači, veruj mi, znači, kako je danas ona, ona kao da je to namerno radila, samo da bi sve to bilo tako. Meni je pun kurac više njenog sabotiranja, ti si ovo, ti si ono, ti si vamo, isto tako. Dečko se ograđivao danas bio, bežao, Luna je na kraju devojka pobesnela, nije pristrasno s ovog puta, samo sam za to da upravo Kija, da sam znala da će Kija da bude ovo, i tekako bi digla ruke da budem protiv. To je moja više. Ali sada ću da ispoštujem sve što kaže i...